wezinto zonke ngale njikalanga Thixo wethu xa singena sonini nanini kwekhaya ngoba kwakho Thixo namandla. Nantsi inkonzo yakho mnini wezinto zonke. Nanku umongameli Thixo wam esiza nkoselungileyo ediniwe nkoselungileyo imisebenzi yenkonzo kodwa nkoselungileyo sicela okokuba nkoselungileyo uphinde umnqatshe nkoselungileyo umoya wakho nkoselungileyo wasezulwini. Cela ke Nkosi umnika amandla nkoselungileyo nakwesi sihlandlo Thixo namandla. Simema wena kule nkonzo Thixo wethu okokuba Thixo wethu ufukame njengoThixo. Akho nanye nkoselungileyo into esinokuyiqala nkoselungileyo singakhange sigqithe kuwe mnini wezinto zonke. Thixo wethu simema wena ke Nkosi, simema wena ke mnini wezinto zonke, simema wena ke sonini nanini Thixo namandla. Nanko Nkosi umkhonzi wakho esiza kuwe udiniwe Thixo namandla, udiniwe mnini wezinto zonke. Iwe Nkosi izinhlungu zasemhlabeni kumkani kakumkani. Manxeba wakhe nkoselungileyo nguwe nkoselungileyo wapholisayo ngalo mzuzu kumkani kakumkani. Siyakumema ke Thixo wethu sisithi mnini wezinto zonke fukama vele lihle lesabatha. Siyakumema njengoThixo sisithi nkoselungileyo singekuwe asinakwenzani mnini wezinto zonke. Usebenzile ke Thixo wethu ukusebenzele nkoselungileyo elapha ezantsi emhlabeni Thixo namandla mnini wezinto zonke. Yo le nto ke nkoselungileyo sisithi neziphoso zakhe zungazibaleli kuye mnini wezinto zonke ngoba nkoselungileyo sona ngokuthetha sona ngokucinga sigqibele ngokwenza mnini wezinto zonke. Akho nomnye umsulwa ke Thixo wethu phambi kobuso bakho mnini wezinto zonke kodwa ke Nkosi simema wena ngalo mzuzu njengoThixo. Njenjalo ke Nkosi ukufikelele ezinhliziyweni zonke zolisapho Thixo namandla bazi okokuba nkoselungileyo zonke izinto nkoselungileyo zijikele ngasemva kuwe mnini wezinto zonke. Fikelela ke Nkosi kuzo zonke indawo nesithiya safika kuzo ngegama lenkosi yethu nguYesu Kristu. Amen. Bawethu sezulwini maliphahlelwa Sensi
Usapho lomachawe ibandla laseKatiya lithi kuni akuhlangana ngehliyo. Thathana amehlo enu niwaphose kwincwadi yeGenesis isahluko sama-24. Thathana amehlo enu niwaphose kwincwadi yeGenesis isahluko sama-24 ngalamqolo wama-56. Kukho amazwi alelapho athi musani ukundibambezela. uYehova uyenze yanempumelelo indlela yakhe. Ndindululeni ndiye enkosini yakhe. Amazwi esicelo baxa sisondela kuni sileli bandla sisebenzise wona. Amazwi athi musani ukundibambezela xa sizawuthandaza mdala umpobole. Ndindululeni ndiye enkosini yakhe. Ngoba uYehova uyenze yanempumelelo indlela yakhe. Sisifungo lesi phakathi kwabantu ababili. uAbraham ubiza isicaka uthi beka isandla sakho sokunene phansi kwethanga lami kuze senze isifungo. Iza nesandla sakho sokunene usibeke senze isifungo. Ndifungele into yoba unyana wami uIsake akuziwe umfunela umfazi kwintombi esihlala kwakunye naso. Uzawuwela imilambo ubheke kwilizwe lokuzalwa kwami apho ndandiphuma khona kwindlu kababa uyomkhangelela uIsake umfazi. Yasenza le ndoda esisifungo noAbraham ngoba into ngenhle igawulwe ezizweni. Bathi besawugqiba ukwenza esi sifungo yangena endleleni le ndoda yathandaza uThixo. Yathi xa ingena endleleni ithandaza uThixo sizawuthandaza mdala umpobole ukuba ndifike echibini lomlambo. Uba ndifike echibini lomlambo kwavela intombi iphethe umphanda yaze yathi kum ndiza kuseza wena ndiseze neenkamela zakho. Ndizawuyazi into yoba ngulo kanye ufunekayo ngulo uzawuba ngumolokazana wenkosi yam. Ithi incwadi engcwele kaThixo ngihamba loo ndoda inalo mthandazo. Xa ifika kumlambo ifika imisa inqwelo kuloo ndawo ama-esile neenkamela iphethe namajikazi nezaqholo madoda uxoxa ivangeli. Laxa lisithi ndithenge ilanga wavela apho uRibheka ezowukha amanzi. Yacela amanzi le ndoda wathi ndizawuseza wena ndiseze neenkamela zakho. La mthandazo bewenzile xa ephuma kuAbraham waphila la mthandazo. Yenzeka ngoku le nto kanye ngale ndlela bethethe ngayo. Ithi incwadi engcwele kaThixo ayonela nje le ndoda ukufezekiswa lo mthandazo. Wathatha amajikazi wathatha izaqholo wanxibisa uRibheka. Wathi esawugqiba umnxibisa wagoduka waya kowabo. Xa embona uLabhani lobe sigqibo othetha ngaye madoda. Xa embona uLabhani esiza wayazi into yoba ungejiwe ngoku udade wabo. Ungejiwe iphi le ndoda kungejileyo isemlanjeni. Wasondela ekhawulezile yiza wena usikelelwayo ngubani. Umele nina ngaphandle madoda uxoxa ivangeli. Ithi incwadi engcwele kaThixo mhlophe madoda kwahlalwa naye phansi ngexesha lesophoro kwadekwa itafile kwathiwa khawukhulane uye uhamba ngomso wathi le mfundo incamile ngoba kufuneke ndiyokuqala ingxelo kwinkosi yam ndincamile ngoba kufuneke ndiyokuqala ingxelo kulo undithumileyo
kwangoku obama sizothetha nani ngolo hlobo sizothi umama wenu uthi musani ukundibambezela ndindululeni ndibheke enkosini yam ngoba uyehova uthixo uyenze yona impumelelo indlela yam mkhululeni ezintliziyweni zenu ngoba besayibona indlela obuyehova uyilungisile uyakamka ngoku ubheke eparadesini kathixo madoda intlungu imbandezelo indlala intsizi ukufa akasazani naso ngoku ubheke eparadesi busani undibambezela nomaxabiso indululeni njenkosini yam ngoba uyehova uyenze yena impumelelo indlela yam mkobo. Wow. Ekhaya Thixo mandulo phansi izingalo kunaphakade ubenjalo Thixo kubopha Mfaxa emhlabeni uhamba naye somandla awamshena ngonye umzuzu namhlanje Nkosi silapha newethu izolile Nkosi yethu baba Mfaxa bezolile Nkosi yami sabulela ke Thixo bethu sabulela mfana umgcina enganina kwedlaka moya ongcwele akakhathazwa Thixo wethu abantu bakhe akabikho imhluphayo umzali wethu umndululo umkhonzi wakho Nkosi yethu ngoba amehlo libonile usindiso lwenzileyo mesithuthi empilweni yakhe yeba naye ke semandla umncede Nkosi yethu yeba kwelikhaya Thixo wethu ekamama Mfaxa umzali wethu hlala nabo Nkosi yethu yeba nemoto zabo bejikeleza yeba nemali yabo Nkosi yethu iba kwi-meetings zabo somandla iba kwi-plans zabo Nkosi yethu ngena Nkosi yethu bangobe nani Thixo wethu uquzela nabo mesodumulunga phakamisa nabo Nkosi yethu xa belala Nkosi yethu kutshona ilanga ebusuku bancede Nkosi yethu ugxotha ingcinga ngendawo somandla ningabaxakanisi mesodumulunga siyabulela mzali wethu alo xesha Nkosi yethu lolila eli lixesha lobulela mzali wethu ngoba mzali abanye abantwana Nkosi yethu ababonanga abazali babo Nkosi yethu abanye abazali Nkosi yethu badluluke emsinya somandla emhlabeni isabanqwenela noko Nkosi yethu kodwa umama Mfaxa Nkosi yethu uhambile nabantwana bakhe Nkosi yethu ababona bekhula Thixo wethu benza yonke into somandla lixesha lovuya Nkosi yethu lixesha lobulela mzali wethu bancede Nkosi yethu bancede somandla bagcina imfundiso zikamama Mfaxa Nkosi yethu ngoba uthanda umzali Nkosi yethu kugcina imfundiso zakhe somandla uthanda umzali Thixo wethu akomngcwaba ngebhokisi eduru Nkosi yethu kodwa ukuthi engekho Thixo wethu ugcina imfundiso zakhe somandla uma usithi umama bephila ebengazuyivuma lento Nkosi yethu hamba nabo Nkosi yethu beqala uboma butsha Nkosi yethu bahamba ngaphandle komama Nkosi yethu umama into enkulu Thixo wethu emntaneni ngoba Thixo wethu sesimoshile sibalekela kumzali Thixo wethu ayaphela amacebo kutata kodwa ayaphela amacebo kumama bancede Nkosi yethu ke bancede kosomandla yiba nabo Nkosi yethu ubasikelele Nkosi yethu ngoba naphakade amen. Amen. Kristu mkhululi wethu wena ulithemba lethu ulithemba lenyaniso nayo inkohliso siphakame nayo Kristu mkhululi wethu
Lwanga lingathi ubabalo lenkosi yethu Yesu Kristu. Uthando lukaThixo ngoba ubudlelwane bomoya oyingcwele. Luhlale liphumule nathi. Ngoku nangona phakade. Amen. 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 Sihlale phansi sizole. Sigqibile ke ngoku inkonzo yebandla. Inkonzo yebandla lebesiyenza sigqibile ngoku. Sizawunikela komama i-executive yomama ize ithathe indawo. Sisuke thina. Omama mabaphakamise i-executive ize izokhupha inkonzo yabo.
mathabathe kuba bulise umongameli webandla dibulise abadala dibulise umongamelikazi umama uKobosi nabanye angaba bakhona engababona dibuliso mama otata lutsha dibulise ugqibeleni usapho lukamama uMfaxa ngelihle igama lenkosi yethu engumfeli nomvukeli ngokukuthi bengaphakade amen amen masivulekele inkonzo ngeculo 179 Nkosi yami ukundithanda ekulahlekeni kwam Nkosi yami wamandulanda futhi emkhondweni wami ndafunyanwa Nkosi yami lithi la kuya ekupheleni simcele umama ufinini asikhokhele ngomthanda Nkosi yami
sithandayo mawethu ezulwini sewenkosi yethu Yesu sesilapha mzali ngalemva kwemini sizokungqina ngesisikhukhukazi malusolungileyo umzali malusolungileyo bengumzali kubantu bonke umzali malusolungileyo beqoqosha umzali malusolungileyo benika amazwi ngalo lonke ixesha esibone esikhulisa phansi kwale nkonzo malusolungileyo ngethamsanqa malusolungileyo thina ngabanye singene phansi kwakhe malusolungileyo kule bhatyi wasiqoqosha lo mama esinika amazwi wasakha lo mama ngokwenkonzo yobumama esifundisa malusolungileyo ukuba kwenjenjwe ukuncedisana nabanye omama ukuxhasana wasifundisa ukuxhasana wasifundisa ukuncedana lo mama sisikhukhukazi abantwana bakhe sinethemba loba bangekhali kakhulu ngalomzuzu kuba sizongqina imisebenzi yakhe nasi intwente igcwele nomvuyo niyayibona sizongqina ukuba lo mama ebengumama ebeba kunye nathi kuyo yonke into emicimbelo luhlobo usakhile usiqoqoshile usiqeqeshile esifundisa nokuma phambi kwabantu uthethe ngelizwi aqubule athi kawuzoma ngaphambili sifundile kulo mama kunzi okanye yimazi ebimabele made enobubele engenayo ingxolo uthi xa ulindile uba inoba ke namhlanje noko kudala ndingabolankalanga iveki zimbini uzawufika kukhona athi yiza baba yiza sana lwam umzali ebekwenza uziva bathini ndifikile ekhaya ndamkelekile imisebenzi yayisasinyusa isehlisa ngaloo maxesha ungakwazi ukubakho nangona ungumqonkqozi kule nkonzo yakhe uqonde xa ungekho ubunalo ixhala nentlungwana yoba uyaphoswa ziimfundiso zala mama sifunxile kwelabele ayinini nodwa nomaxabiso bafunxileyo siyamthandaza ke simbulela uThixo ngebele ebelinike lo mama ibele ebelihluthisa wawulifaka kowakho umlomo wawulifaka kweyakho inhliziyo sibulela ubomi bakhe sibulela ubukho bakhe kwinkonzo yethu lo mama engumdala esifundisa nakobo budala ndiphinde mna ndangumdikoni phansi kwalo mama ndanyuka ndisehla naye ndingumdikoni wakhe wandifundisa ukungena ezindlini zabantu wandifundisa ukungonqeni ndikwazi ukuba ndizawufika ndithini xa ndithetha nabantu sizama umcimbi wemali wokwakha inkonzo yethu siyalibulela ke bawo ixesha osiphena ngalo osiphe lona ngokuba nalo sithi nango ke sowumamkela bawo ezandleni zakho uhlale nabantwana bakhe ubaqinise kwelikhaya ubenze bamkele okwehlileyo nabo mama bezongqina bonke bezokuthi silahlekelwe nathi anilahlekelwanga nodwa siyabulela ke nakukonke sibulela ngabo bonke nabanye abantu abacinge ukuzoba kunye nathi apha senza kube mandi nakuthi siqonde uba kumke isikhulukazi ngokwenene esibe sinemisebenzi kumuntu wonke siyabulela bawo ngalo mzali siyabulela ke bawo sicela ukuba ubathwale ke ude kube umhla wokugqibela wokuphatha lo msebenzi sicela uhambe nabo endleleni sicela ube kunye nabo kwintlanganiso malusolungileyo sizicela ke singomama zonke izinto egameni lalo wasifelayo unguYesu Kristu oyinkosi yethu amen Nobungcwalisa kubo bakho
ordinary nje nanjengomuntu ke mama wami ongakwazi uzihamba zonke ezigaba zemibuliso ndifuna ukuthi xa ndibulisa ndithi nqanga nenzima zami ndingokuba okokuba nditshilo ndiqebile mosi bolweni nanjengokuba mama wami undibona ubona le uniform singama-congressman sikhapha ubulelwa mosi sikhapha intombi yalo mama sikhapha umuntu okhathalayo nisibona siliqaqobana nibuza okokuba baphina abanye abantu bakhona nto nje ukufa kunyukile basixhuma kwanyanzeleka abaninzi mabapheke ngapha kwanyanzeleka aba bakwaziyo mabeze ngapha molweni bantwana basekhaya kodwa njengoba ndine kule ndawo ndifuna kabubulelwa asibone ndoyikumangalelwa zinyawo zethu xa sithele singabonakali elizwini elibekiweyo ngamakorinte mosi awokuqala athi ivesi yokuqala athi kodwa sasihluko sasesithoba uthembekile uthixo ndifuna uba manje kulaa ndawo yokuthembeka wathembeka uthixo kwexhekwazi ebantwaneni bayo wabona ukuba umama Mfaxa akalawuhlala ahlenyuka kule dolophu wakhangela indawo ethembakeleyo wafuna uthixo apha ngakhona akumfumana wambamba wabanga wazixelela okokuba ngoba sisendleleni nje ufuna abantwana bakhe bahambe kanye ekhondweni molweni bantwana basekhaya ndiyakhathazeka kanje ndinikwa itispuni xa ndiphakama ngexesha letispuni ngoba mna andinaphiwe tispuni mna phaya khaya sasitya ngosikhuphu abantu abamoziyo usikhuphu sibolekisane ngaye hayi itispuni sasuka sithi ke ngoku sawubona ngoba ukutya kuyaphela usuku uthixo kwenzela abanye abantu molweni bantwana basekhaya andisuka ke mna ke ndiphelelo cebo ndenzela okoba bayeke bacacela okoba ndityiqile molweni bantwana basekhaya lo mntu uqala wathembeka uqala into ebangela okokuba nathi sithembeke nguyesu lo kathixo ngulo sibiza iimpawu zakhe bakuhlala emazulwini bajonga phantsi izithunywa zikathixo ngubanina onobusiyela baqubutha bajonga phantsi wena uyesu kakristu thuma mna akuthunywa wawenza umsebenzi ngokufanelekileyo wabuya ezisingxelo bantwana basekhaya jonga zinkethamandini namhlanje nibizwa okokuba zinkethama kodwa ebunkethameni benu akanishiyanga uthixo into ebeyibaqhaze nithobeke nithindane nithandane nakubana njenjalo nokubambana ngalaa bhanti licelwapha ngebhanti yokholo futhi uba nidibanisele phani awukhona into longena kulo nquba ngoba nibambene ngothando nethemba ndifuna ukuthi bulelwa ungajiki apha endleleni nakudadewenu ningamphathi ngoba elele nje umama usathetha ngoyesu kristu inkosi yethu amen mandibulise umongameli
nomongalimikazi neseshini nebandla labo bonke ngobubanzi balo ngegama likaYesu Kristu Nkosi yethu amen. Ingxamile le nqwelo. Ndithi uyawundimangalela umama uMfaxa xa ndinoze ndinganika ubungqina ngayo. Sizonika ubungqina ngale ndlezana ngesi sikhukukazi. Nathi sibhujelwe ngabazali bethu. Wanguye osifaka phansi kwephiko lakhe. Ngoku namhlanje sizowunika obo bungqina bokuba uThixo uye wathembeka kuye, naye wamthemba uThixo. Wamthemba eligorhakazi ekhulisa ezizangqa zentombi. Yandiva uba ndithi ezizangqa babonile umsebenzi wabo kumama wabo engaphilanga betshintshana ngaye. Waziva into yoba akulolize ukuthembela kuThixo, embiza uThixo ekhulisa ezi ntombi nabazukulwana bonke. Uye wathembeka uThixo kuye. Wathi ngumhlolokazi umama uMfaxa esemtsha kodwa wamthemba uThixo. Wathembeka naye uThixo kuye wabakhulisa. Namhlanje abantwana bakhe mabaphakamise itsheji. Bathe Nkosi mama, usifundisile ubomi. Uhambe nathi endleleni. Umka uqinisekile into yoba sisezindaweni ezirayithi. Wangaki uThixo anganombathisa ngengubo yothando, ngengubo yenceba, ngengubo yemvisiswano, nengubo yobunye. ngoYesu Kristu Nkosi yethu amen. Andibulise ndingumntu khona apha umama umongamelikazi lekomiti yakhe omama bonke naye wonke umntu alapha ententeni emva kwexa itshonilanga yabuza ngegama eliKristu amen. Ingxani bethunayo ingxanela ukujoyina kulaa mazwi entembeko. Ndisuka kwa-66 xa ndizawungena phezulu ndiqala apha andisukaphi. Ndilandele uMamtshawe nentembeko yakhe ngoba ebeqale wahlala nathi elokishini ngayo ezohlala ndiziswe apha yintembeko kaMamtshawe ebesisithi xa ndimbiza mna apha ekuhlaleni kwam kosisi ndithi ngugalele ebhayini ngumbutho okuthiwa ngugalele ebhayini. Umbutho kangugalele ebhayini akakhethi mntu akungena endlini uthatha yonke imfunfungo lapha agibisele ebhayini ukuze abantu bangcwatywe. Besimbiza ngolo hlobo ukuthi ngenxa yentembeko yakhe bathandekayo. Ndiyajoyina bathandekayo phantsi kwelizwi elikhulu kangaka emva kwemini le ntembeko. Ndingxamile ngenye imini xa ndingxamile ndithetha ngale ntembeko. Wakhe wathembeka uModekhayi ehleli esangweni kwakumkani wasolo wagcina intembeko wahamba uHamani ngaphakathi ecinga uba uthembekile kanti ayikho kuye intembeko. Ethetha engaphakathi esenzelwa yonke into wathi nokukumkani angazenzela ntoni ngoba ulahleka intembeko. Wathi bandisabona umJuda eselezethini andikwanele antwana ndini kakamamtshawe ndenigcina intembeko elinikwe umama wethu athandekayo. Ndingxamile andikwazi le nto ukuyithetha kakuhle kodwa nobakho ithuba ndingayithetha le nto xa ndihamba abantwana bam. Ndiyawuhlala esitulweni ndifuna ukuthi ze ndithi phaa kuJobe ndithi kungasuseni amehlweni Mtshawe nimyeke aphumle ade akholiswe njengomqeshwa yimini yakhe phantsi kwamazwi entembeko uYesu Kristu.
zophela khona lapha zophela khona amen andinibulise nonke bethuna ngelihle igama lomfilo wami uYesu Kristu amen ndiziswa zinkumbulo family yami ndifikela kulo mama elumanyanweni okokuqala mandijoyine kwelizwi lothembeka uthembekile uThixo nama namzali uthembekile uThixo umama bestrict elimanyanweni umama Mfaxa zakwenza ibali nomaxabiso elizawunihlekisa nomama wethu mama Mfaxa ndiyaphangela ndimane ndiphuma emsebenzini ndifike ngo3 mama upresident wami ndifike qho athi kum noba ufike ifefe lingekenziwe akho nto chawa okay ndidabs ke ndibisi umamtshawe ke ngoku uthi usuku lokuqala athi xa ningena sangena sathi vovololo sathi swe mosongena afika usweswese ecam kwakho ulibale uba sezawubetha lentsimbi yogoduka athi umamtshawe mabala zothandaza yo dilokhe anayibizi wethu kubani ntozoka ntoni anabakana ntoni hayi kodwa ndihambe ndifike mosipha lecawa indala sasisiye esiguqweni awungathandazi uhlele esitulweni awuyapha ungumjojo usesiguqweni ngumjojo ndathandaza ndagqiba umamtshawe ayinamsebenzi esuku lokuqala hayi walandela umamtshawe usuku lwesibini ngenye imini ndiyafika sibiyeni sivanganto mosiba athi umamtshawe thandaza mabala sayesiguqweni kwakhona esiguqweni umamtshawe Thixo wami usuku lwesithathu noba xa umamakho wathi mabala zothandaza yazi yaba nomama jonga phakathi entapha nomama ndizamcela kuThixo uzawuhlukana nomntu omane ndibiza kho ndaya ngeculo lam ndaya ndoguqa pha ndaya phaya emjojweni ndaya Nkosi khawuphe lo mama abanye abantu kudala belapha akabathandazisi ubalesithi mabala labo siqakuma labo magija akababizi Thixo yincede Thixo wami ukubonisa abanye abantu yini Thixo ubona mnagaba lumanyane lomama yini Yehova ndandawugqiba uthandaza ndamthi jephu petafuleni ndandikucele kuThixo ebesifundisa nalapho andikhalazi kuba ebesifundisa athi funda apha ekhaya usungathi uyawupoyintwa ezizweni utyamaqhashi usifundise konke umama ko thina simke sifudumele imfundiso yakhe enothando ke lonke njengoba nje ndimnqonqozela njengo uzawuthomos laphike thi uba ubanjwe izandla ndingambambi ndimenzokubamba uba uzohlukana nondibiza nyani kufikele wabiza omnyumba umsebenzi wam namthandazo uThixo uvile umthandazo basekhaya ndiyavuya uba ninomile mani ukumkela kwisikhukukazi kubuhlungu kodwa ke unishiya nibadala bendithembeke kuThixo uba wathembeka lo mfazi kuThixo kakhulu wathembeka senezibhoje ezifana nomabalaba zithetha nje angazihoyi uba udabuse bemenza ukhava kum ndiyazi uba okay ndimntu enomntakwabo aqonde uba
Basekhaya uhlupho sakaloku nje azinakulinga zokuqaqa uzawukhilwa kakhulu ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Apho ke iqala khona iyophela phi iphela khona egameni lenkosi uYesu molweni. Ndiphakama kuba ndinxibile nomntakwethu sinxibile abanye benganxibanga. Otherwise ukuthetha ngoba uThixo uthembekile. It is too expensive for me. Kwaba bantwana kweli khaya umfundisi usenzela inceba kwi-memorial service ngencwadi ebhalwe kumaHebhere 11:16 wathi uThixo akazange abe nantloni okokuba aba bantu kuthiwe unguThixo wabo. Zange abe nazintloni uThixo okokuba aba bantu kuthiwe yena Thixo unguThixo wabo. Uvaleke mongameli phaya ngamazwi lambhala athi kuba ubamisele umzi. Bambela ndawo ungakhange uyithethe. Ndaqonda uba umoya wami uhleli kulaa ndawo yomiselwa umzi. Umama wenu bantwana bam ngumfazi. Umama wenu ngumfazi. And uye wathembeka ebufazini bakhe. Uze enkonzweni engumfazi wathembeka. Andifuna ukuya kakhulu kule nto ngoba andikwazi nokujoka. Usisi uzenza bhetele kobufazi bakhe ngehlobo zakhe azithathe ayozifaka emotweni iPeugeot brown. Ayicaweni siyaphuma sinesigqiba ke thina mna notata basiya somewhere. Kusisethatha abantu obufazi bakhe abafaka emotweni. Sinendawo thina siya kuyo notata Mfaxa. Sangena emotweni bangena nabo. Wasithatha imoto utata Mfaxa ju yajika iPeugeot yajonga ko-65. Wafika phaa kwendlu yakhe wayicima. Saphuma thina sobabini sangena endlini. Bamayaza aba.
utata Mfaxa ube nomfazi othembekileyo. Andiyazi ke nina nawufuza bani. Vuyo. Nawufuza bani bantwana bam. Andizazi noba mandithethe ntoni kuni kodwa umama wenu uthembekile. Uba niyafuna ukudla ubomi uthe umongameli kukhona umzi esibekelwe wona. Now let us walk together ngoba kukhona umzi esibekelwe wona. Azokuma kule ndawo bemisa ukuthembeka kukaThixo. Inkosi yoxolo ke mayisikelele ithamsanelise fundwa lokuthola kwezulayo ngokude bengaphakade. Amen. Masithandaze mama obosi. Awethu ingcwele siqulungileyo ilanga malitshona Nkosi uthembekile wena uhleli nathi Nkosi kwade kwafika le mini Nkosi kwade kwafika lexesha moya ingcwele masithi masiphuma kweli khaya sishiye intembeko yakho moya namandla sishiye wena dwala lensindiso sishiye wena Nkosi engingozeliyo sishiye wena nsimbi engagubiyo sishiye wena Nkosi enamandla ngoba wena umnini into zonke nguwe Nkosi ohlele elilanga Nkosi enamandla nguwe Nkosi olazileyo elilanga labhalwa ezincwadini zakho moya ingcwele hlala kweli khaya Nkosi enamandla masiphuma kule nkonzo Nkosi kaMama Mfaxa inkonzo izukile kangaka Nkosi enamandla apho khona kuthethe ngomkhonzazana wakho Nkosi wathembeka kwinto ezincinci nezinkulu wathembeka sengasathembeki Nkosi ezulwini lakho wathembeka kuwe Nkosi sekatshiwa zinhlungu kodwa Nkosi wabambelele emqukumbelweni wengubo yakho wathembeka kufike ilanga lakho lokugqibela Nkosi sishiya wena ke Nkosi kweli khaya hlala nabo bantwana bakaMama Mfaxa bakwazi Nkosi ukuthi ulithemba wena uzizinto zonke esandleni sakho Nkosi kufumane kuphila esandleni sakho Nkosi kufumane kufudumala phambi kobuso bakho Nkosi akunantyedama Thixo namadinga amahle bayazi ukuthi iyahambeka le ndlela Nkosi ngoba bambonile umzali wabo Nkosi elungileyo enqina bambonile Nkosi edliwa zinhlungu bazama konke Nkosi enamandla amakhulu kodwa Nkosi akasayi kudliwa zinhlungu akasayi kunqanwa moya ingcwele mabamkhulule moya namandla ayezulwini lakho afika afuthola ukuphumula khona Nkosi enamandla masiphuma kweli khaya lakaMama Mfaxa Nkosi enamandla masiphume nentsikelelo Nkosi enamandla masiphume yilowo nalowo Nkosi esike ipattern kule nkosikazi kaMfaxa Nkosi enamandla makhulu ngoba Nkosi sihamba indlela yokholo indlela ende Nkosi efuna umane ubuze kwabangaphambili ukuthi bebenza njani oMama Mfaxa zezasikhukhukazi Nkosi enamandla ezithembekileyo elizwini lakho zezasikhukhukazi Nkosi enamandla ezawuthi kwakutshila incwadi zezobomi Nkosi nemisebenzi ezulwini kufumaneke amagama abo Nkosi hamba nathi moya ingcwele usithwale endleleni usifihle Nkosi ithi noma singene emizini yethu Nkosi enamandla babone ukuthi sivela kuyosika ipattern kumuntu bekathembekile kuThixo babone izwi likaThixo lihleli phezu kwethu Nkosi enamandla babone uxolo libhalwe enhlizweni zethu nasezibunzini zethu Nkosi enamandla masiqala leveki Nkosi elungileyo nabantwana bakaMama Mfaxa bazawunyuka intaba mabathi mabasindeka bamane bathi wena Nkosi kuthiwa ulithemba lethu mabathi mabasindeka kwizinto zomalungiselelo Nkosi enamandla baphelela ngamandla endleleni wena ufumaneke ungamandla kubo Nkosi sikushiya kweli khaya ulivumbe limandi Thixo olungileyo phuma nathi ke Nkosi
hamba nathi moyeni amandla, hamba nathi idwala lethu lensindiso, hamba nathi moya omhle wenyaniso, moya uthembekileyo empilweni zethu, sixolele izono zethu. Ithi apho Nkosi sibanyathele khona abanye ikona, Thixo olungileyo, apho sithunika abantwana bakamama uMfaxa khona, wena Nkosi ubathuthuzele simakade sezulu, ubabhandishe ngebhandishi lakho lamazulu Nkosi, ngoba unguThixo nakho, unguThixo nento zonke. Wena Nkosi ungumthuthuzele empilweni zethu simakade sezulu. Sixolele ke Nkosi apho sone khona, usixelele uxolo nakubantu esibonileyo Nkosi singaqondanga simakade sezulu, egameni loyisene lonyana nelomoya ingcwele. Amen. Masibulele ke umama uNkobose ngomthandazo. Sizawuthi ke kwesisithuba sicele abantu basincede ngokuthatha umnikelo wale mini sikwazi basishiye kusapho lakwa mama uMfaxa. Ngeculo kusemva kwemini mesiyolungileyo, kusemva kwentshumayelo yakho bawona amandla onke iye yaphoswa kule ndawo mesiyolungileyo, kusemveni kwamazwi ngamazwi abantwana bakho abawabhekisileyo kwifemeli yakwamama uMfaxa mesiyolungileyo, esithi bayabulela ngobomi kamama uMfaxa mesiyolungileyo. Esandleni sam bawo wethu ndiphethe umnikelo osuka kubantwana bakho mesiyolungileyo, besithi silivere negolide abanayo mesiyolungileyo, usikelele ze kuthi naba bangakhuphanga nto mesiyolungileyo bongale ngeenhliziyo zabo bawo wethu, besithi mawusebenze apho ungasebenza khona lo mnikelo. Sicela ke mesiyolungileyo uzusikelele uwandise mawuphindaphinde ngakwasixhenxe asixhenxe ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Uyolingena Holy Spirit, Holy Spirit, ndibulise kumapresident wethu nekomiti yonke yakhe, ndibulise nomama uObose, ndibulise oomama bonke, ndibulise omelwane, ndizobulisa ngokukhethekileyo kwifemeli yakwamama uMfaxa ethandwe nguThixo namhlanje. Kuthethiwe ifemeli yasekhaya, andizophinda-phinda into ethethiweyo ngumama wemgado wenu yonke loo nto leyo. Enza kuthetha ngumama uMfaxa yinto yokubana umama uMfaxa ebephendule unjele nje wahlala akajika sekugumi kuye. Umama uMfaxa ungenile endimeni kuthiwa yayi-67 ndandingekho up to 2022. Ndizawuthetha ngokubumama emanyanweni. Umama uMfaxa besebenza imisebenzi yoomama, nangeli xesha nomaxabiso seyingathi uyaphelelwa ngamandla akakhange atyhafe. Ungenile endimeni. Ndiphethe apha esandleni sam le mvulophu isuka koomama, ithi ngxe zenilale ngalo. Bathi oomama masithi nikhululeni, nizame kangangoko beninothi nikwenze, kodwa latshona ilanga. Bathi oomama mababulele kakhulu kule femeli ngokusetyenziswana nomama uMfaxa, besithi imoto ehambayo ilandela uthuli lwayo. On top of that besithi ze lihlale ikhandlela likamama uMfaxa likhanya
nayazi nosingonzi kamama Mfaxa bayiphi na futhi xa kukho inkqubelo ezithile niguqe phaa kube kukhanya singacini isibane sikamama Mfaxa uYesu Kristu inkosi yethu amen. Masibulele ke kumama Sefapho ngoba asigqithisele. I-concerned ngabantu baphekayo phaya kuzawubanda ukwakutya. So ndifuna ukwenza le announcement iphathelele kwindaba yokomula yokutya. Uzawubulela uMamtani. Sawuhlala apha kule ndawo sihleli kuzo. Iplate sizawuthi kula kona. Uba ulambile manje ujonga pha. Kula kona otherwise qhubekela la. Mandibulise kutata umfundisi. Ndibulise otata bonke. Ndibulise umfundisikazi nekomiti yakhe. Ndibulise omama bonke. Ndibulise nabantwana basekhaya. Apha ndimele ukwenza ilizwi lombulelo. Ndisithi enkosi makaba amahle. Ngokuthi nizowuquzula esisilonda abantwana bakatata omkhulu singade siqulunga. Bazokwazi ulala ebusuku. Siyasibona ke ngathi sinisichambuzile. Noko noba kukhulungu akuzuba kuhlungu kakhulu. Bazawuyazi into kokubana bekuthweni nakubo. Ngaloo mazwi siyabulela silisapho lakwaMfaxa nelasematshaweni. Siyabulela sithi enkosi. Abantu ubabona ngeemini ezinje. Umzi ke ongangenwa ngabantu noko uye ungabi ngomzi lowo. So ke sibonile into balikhaya eli. Sibulela konke. Sisithi nani nelikhaya lethu. Enkosi kakhulu. Siyabulela. Izaziso asikagqibeki kashehle. Kodwa ikhona imvisiswane into ba ngolwesine nge-22nd siyangcwaba apha ecaweni eKatiya. Ze nge-23rd siyokumphumlisa ecango tatomkhulu kuMacibe uCendane. Ixesha lilo elilingeka gqityezelwa kakuhle bebethe odada bazawuthi namhlanje bakhe bathi bucala basigqibezelele kodwa ke likhona ixeshana noko abantu bakhe basikrobisa kulo kodwa ke sizawuyekela kubo awudada benkonzo basilidishe bebethe bazawuthi ecaleni bagqibezele. Inkosi Mamtani. Umzimba ngolwesine ufika ngo7. Kwenzela wamkelwe kwenzela inkonzo yomama. Besithe ngo8 uqala si-revise le lot. Ngo7 and then ngo9 sibheke ecaweni. Siyavana mos. Ngo9 ikhona ibhasi ethwala abantu abayi65. So kuyabhaliswa batheke amanhlane ngenxa yoba benithanda umuntu uzawukhwela nje nepasile yakhe nomphakwana wakhe but ukhona umphako kuMacibe. But ke kuzawukhwelwa nje ukho into ebalulekileyo mama uMphoko endicinga uba mandiyenze at this moment. Ndifuna abantwana baphakame ububulela. Senzathi indawo kwabulelwa lo. Hayi ndifuna ubulela. Nanzi intombi zikamama uMfaxa. Yenkulu le. Nomvuvu. Shine. Kuze unomaxabiso. Kuze usindiswa. Kugqibele ubulele. Ndithi kubo xa uqala lo msebenzi ndithi ke mna kwenye ikhaya kwakho ingxaki into yoba abantu babeze ngenye ye-siblings umane kuthiwa bani ngolu hlobo nenza ngalo mane sithi nomaxabiso ndathi kubo kuzawuba njalo ke zeningakhathazeki. You see kuba kaloku loo nto ngenye ixesha ishiya abantu bexabana uba aba bantu bakho abasehoyanga thina. Bathi ke bona hayi sesiqhelile loo kuba kaloku nomaxabiso nguye obehlala nomama. Otherwise nakumafungwashe ulandele nomaxabiso
kuzusindiswa kuzubulela ububulela izamamhlanje ndifuna neparade banibona ngoba indlela abamnantsike ngayo nina aba bantwana ingaphaya umama wabo washiwa ngumyeni 33 years ago. Senzela umbulelo kunye nezaziso. Siyabulela kakhulu. Sizawuya emaphethelweni ke ngoku. Sizawuya emaphethelweni. Sicule iculo ku-91 sasa kakhulu kodwa nidinwanga nisekhona nisilehlele. Yes ma'am. Sibulele kwimvaba ezikhoyo kule ndawo. Sasinyamezela sesihambe sayoqala kwenye indawo. Siyabulela kakhulu. Okulandelayo sinomama umethu oswelekileyo bese sazisile mhlamba abanye khange bayive ibhatyi yakhe iyaxhonywa ngolesibini ngensimbi yesibini. Ayike la address ithini kana 829 Udlelwane bomoya oyingcwele wanga lungahlala luphumule londele ngaphakathi kwethu ngoku nangona phakathi. Kokuba ucule ukutya ndicela nje 2 or 3 sithathe ibhatyi sise endlini.